Hello! Continuons donc à Hotline Miami. Nous sommes rendus chapitre 7. Allons-y, allons-y. Neighbors. Avec intro, oui. Oh, elle est là. Elle est... Allô? Est-ce que je peux parler? Allô? Oui. Ouh, ouh. Non. Je veux rien savoir. Harry à l'appareil du management. On a un problème. C'est le bazar ici dans les immeubles de la 122e rue. Et tu, Trudeau, dans des résidents éclatés, il y a de l'eau partout. Tout l'immeuble a été inondé d'eau. J'espère que tu peux t'occuper de ce merdier immédiatement. Il va falloir insister sur la serpillière. D'accord, je vais donner plusieurs coups de serpillière à mon adversaire. La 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 la. Bon, quel masque je veux? J'avais porte létale sur le dernier. Oh, je peux survivre à une balle. C'est pas vilain, ça. Oh. J'ai pas d'arme. Il va me voir. Ah! C'est quoi ça? Tiens, tiens, tiens! Foutez le camp d'ici! Ah! Boum! Meurs! Boum! Ah! Oh, ok, vini-vous-en les putes. Boum! Meurs! Oh yeah, baby! Qu'est-ce que... Wow! Oh! Merde! Bordel de cul! Merde. C'était pas dans mes plans, ça. Hop. Hop là. Hi! Je dois tirer ce noir. Vroom, vroom. Ah, non! Ah! Et hop, et hop, et hop. Bon, toi, t'es ma cible. Boum! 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 Ah! Ok, voilà qui est fait. Hop. Oh! Il n'en reste qu'un. Ah! Bam! Wouh! Où est-ce que je vais? Où vais-je? Ah, par là-bas. Wouh! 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 Ah non! Wouh! Wouh! Ah. Wouh! Wouh! Tiens, tiens le chien. Ok. Reste juste lui. Plus de balles, non! Oh, allez. Prochaine étape. C'est tout? Vous le laissez mourir comme ça? Oh, ok. Boum! Donnez-moi cette arme. Woup! Ok. Il n'en reste qu'un. Ouais! Prends ça dans la tronche. Ok, une autre étape. Bon. Un de mort. Ah! Ah! Ok. No. Mais voyons, bon. Voilà qui est fait. Tiens, sale cabot de merde. Wouh! Est-ce que c'est tout? C'est tout ce que vous avez? Oh. Attendez un peu. Ah, non, je dois répondre au téléphone. Petit changement de programme, on a un petit plaisantin à la compagnie de téléphone. Ce serait bien que tu ailles le raisonner, si tu vois ce que je veux dire, c'est la 342e rue. Au nord-ouest, vas-y maintenant, vitesse. Clic. Ok, plus de balles. On s'en va par là. Par là. Par là. Et... Whoop! Et voilà. Oh. Oh. Oh, qu'est-ce qui s'est passé ici? Oh, Seigneur Jésus. Oh. Je dois... Oh, c'est le boss fight. Oh, ça pourrait être long. Je vais arrêter de dire oh. Tu es un homme mort. Oh merde, oh. Il est là, lui. Tu es un homme mort. Wow. Ok, bitch. Whoop! Ah, no! No! Tu en as marre! Whoop! Ah, shit balls! Oh, que ça peut être long, ça. Whoop! Ah! Ah, il m'a eu encore! Il faut que je sois plus patient. Il va m'attaquer. Oh, mais voyons! Comment il fait? Est-ce qu'il faut qu'il attaque un mur? Essayons de voir ça. Ok, on n'a pas eu le temps de se rendre là. Non. Mauvaise stratégie. Le mur. Oh, shit! Tiens! Non, non! Il devait l'achever. Pourquoi tu l'as pas achevé? Oups. On va attendre qu'il lance sa hachette. Wow. Oh. Évidemment, je pense que je peux pas l'achever. Faut que j'attende. Sois patient, Jonathan. Sois patient. Whoop! No! Ah! No! Oh! Bullshit! J'apprécie pas. Ouah! Ah! Ouais, ce masque-là m'est complètement inutile. Pire masque au monde! Whoop! Je m'éloigne, je m'éloigne. Non! Tiens! Non, fallait pas. Salope. Tching! Tching! Tiens! Et de un. Ah! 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 Enculé! Je te déteste! Tiens. Si on prend pas d'arme, mettons. Ah! Ah! Bam, bam, bam. Oh, shit de merde. Il va y avoir de l'editing là-dessus. Wouh! Viens-t'en, salaud de merde! Ah! Il m'a toujours. Eh oui, tu es un homme mort. Je suis mort 20 fois, bordel! Ok. Fait que visiblement, ça fonctionne pas. On se tient loin. Ah! Écoute, mec, je ne veux pas. Crève, crève, crève. Bon. D'accord. Passons par là. Oh non. Oh non. Alors, je vous dis, il a fait le ménage, hein. Wow, ok. Oh. C'est pas beau. Est-ce que je peux passer? Merci. Et c'est ce qui va mettre fin à cet épisode, qui est probablement le plus long qu'on a fait depuis le début, mais les épisodes vont devenir de plus en plus longs. Vous allez voir. Oui, beaucoup d'audace. B-, quand même. Alors, quel plaisir de te revoir, mon ami. Comment ça va ce soir? Tu n'as pas l'air dans ton assiette. Pour tout te dire, je ne suis pas au top non plus. Ça doit être quelque chose dans l'air. Je sais pas, j'ai un très mauvais pressentiment. Comme si quelque chose de terrible allait se produire ce soir. Je n'ai pas ressenti ça depuis San Francisco. Je n'aime pas ça, mais alors pas du tout. Alors ça te dit un verre, c'est pour moi. Tu me le donnes, ton verre? Bon. C'est ben bon. Et voilà qui met fin à cet épisode. Au revoir. Mouah. Oh. Eh non, on n'a pas fini, on n'a pas fini. Hey, hey, surprise. Alors, comme ça, tu es revenu. Comment vas-tu? Tu as l'air malade. Tu devrais peut-être consulter un médecin. Je t'avais dit de ne pas revenir ici. On dirait bien que tu te moques de ce que je peux te dire. Si tu continues à venir ici, je vais partir. Oh, tu as pas à ce que je t'ai demandé la dernière fois. Oh, je ne suis pas là pour te donner des réponses. Quelque chose, c'est tout ce que je peux offrir à quelqu'un comme toi. Si tu ne te sens pas bien, tu devrais te reposer. Il faut parfois savoir lâcher prise. À vouloir trop en faire, on finit par craquer, par ruiner tous ses efforts. Oui, la prochaine rencontre, oui, sera la dernière, la dernière, oui. Je te vois dans tes yeux, avant de partir, laisse-moi toutefois trois bénédictions. Et pendant que tu connais pas celle que tu crois, on te prendra bientôt de choses qui t'appartiennent. Oh, le 21 juillet, tu te réveilleras dans une plus grande maison. C'est tout. Ok.